Video ya lero twalesana mene tingapangide ma pictures ngayawawa. Ndi anthu ambiri tu tumwekumalizana nawo ma pictures ngati amene wawa mwina pa TikTok paja ndakubatiuza kuti mwina mwake ayi pangani select ichi pangani mpaka ikakufikisana kuku kwa mukayesera zomapezeka kuti zinthuzo sizikutheka nditatendo kuti seni mene timapangira ndi chimene yakuchita ndikusegula ChatGPT kenako ikafika apa ndikupanga apa plus ndikuyikapo chithunzi chimene tikufuna ndi tipita pa photos ndikusankha chithunzi chimene tikufuna kuti tipange edit icho ndi mukapanga upload chithunzi ngati ichi apapo mangoyika no prompt yoyenera ndi ndingopanga paste ndi yalembedwa kwambiri ndi kuti chizungu chimandigudubuza sinditha kuwerenga chonsechi koma ndikuyikirani mu comment section ndi kenako umangopanga apa ndi chithunzi icho chikamaliza chimaoneka chonchi ndi kuti apapa chimakhala kuti chatheka chapangidwa ndi kuti tangochipanga save kuti chipite ku gallery ndi umu ndimene chimaonekera poyambirira basi kupanga kwake ndi kumeneko ndengati mfuna kuona video ngati amene wawa asama kuphonyeni osayolera kupanga follow tiye tionanso video sati